KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Tungujortunik kiatillit Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma sungaartunik kiatillit GSS Nuumminngaanneersoq unammissallutik maanna piareerput. Pissanganarluinnarpoq una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa assammik arsarnermi Aqissiakkut atit alianaattorpassuupput aamma ilaatigut Imaanooq Sisimiuninngaanniit talerpiata tungaani teqeqquaniissaaq aammalu dommeriusartoq Alfred Alaufesen aamma titarnerup killinganiittussaalluni aamma qeqqani inuusuttuaraalluta Kaassassukkunni aamma arsaqataajuartarnikoq Miki Rosing. Aammalu saamiata tungaani teqeqqumiippoq Inuuteq Silassen Dahl, SAK-mi aamma arsaqataajuartarnikoq. Tassa akulerusimasut pissangagisatsitut aamma akutaani qatanngutigiit Kreutzmannikkut Angutimmarillu akutaanerlu. Aammalu akiata tungaani Nuka Heilmannikkut, Markukkut, Inuk Olsenikkut, Lars Ole Lyberthikkut. Qanormita unammineq naammassissavaat. Suu. Titarnerup killinganinngaanniit. Strafferlutik isertitseriassapput. Isertitseriarnissamut periarfissaammat dommeri utaqqisimasinnaagaluarpoq siggarnissaminut. Suu. Appakaatipajaareerluni titarnerup killinganinngaanniit. Akutaani Kreutzmann isertitserialerpoq. Isertillugulumi. Immikkuullarissimassaaq aamma Maniitsoq tunuliaqutaralugu taamatut ukiorpassuarni aamma usoruttuartarami taakkua. Suu tassa. GM-i qanilligaangat Facebookikkut ikkuttagaat qatanngutigiit Kreutzmannikkut GM-ileqaanaasiit usornat. Suu. Qaatsi taakku qersiarsuit takunikuunerpagut. Marco Geisler. Aamma Lars Ole Lyberth uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa aamma immikkuullarittuugami, ukiorpassuarni misigisareerlugu unammeqataasarluni taanna, ukiumut ataasiaannartarnera. Kikkummita ukioq manna sakkortunerpaassappat tamakku qilanaarnartarami, taamaattumik immikkuullarilluinnartuugami aamma nunatsinni unammersuarneq. Qanormita Aqissiaq periarfissarsiorniassava? Angutimmarik Kreutzmann. Angutimmarik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Ukioq qassersuit GM-imi isertitsinikuunani. Suu. Tassa Marco Geisler aamma ukiuni kingullerni akisussaaffimmi tigusiartuaarnikuuvoq massakkut aamma. Oh. Soorluuna. Joo. Akutaani Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sanianinngaanniit una ajakkamiuk taanna. Joo. Kinguneqartinneqarpoq. Tassa Akutaanikkut aamma sungiusimalluarpaa sakkortungaatsiartumik assersuisut. Taavalu sassapallattarnissaq attortariaqarlugit. Imaassinnaasoq arsartut ilaannut tupannalaartassasoq taanna. Marco Claus Egedep arsaq attoqqillakkaluarpaa iserporli. Marco Geisler isertitsimmat. Taamaasillutik tamarmik marloriarlutik naligiipput. Uani unamminermi aamma apeqqutaaqataasinnaasut ilagisinnaavaat paarlatsissamaateqarneq. Ukua GSS-ermiut arsartui uataatungaanut paarlatsissamaateqarput aamma pikkorissunik. Ukuli Suu. qatanngutigiit Angutimmarik aamma Akutaaneq Kreutzmannilu arlaat qasuerlaassaallatsiarnera iligiit imaassinnaavoq malugisaat. Akutaaneq Kreutzmann isertitsivoq. Suu. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa tulleriiginnarnik assiigami taamatut kanningajak. Taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigereermat minutsini marlunnik nittaavigineqarpoq. Tulleriiginnanngitsuuppata immaqa assortorneqarsinnaagaluarpoq kisianni aatsaaginnaqqissaaq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Illoqarpallaarpoq Malik Olsen. Miki Rosing Aqissiaq qeqqaniittuata nuannarilluassavaa Kreutzmannikkut sanileralugit. Aap. Qeqqani aqutsisorujoorluni. Aammalumi isertippaa arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Taamaasilluni Aqissiaq sisamaraarpoq, GSS maannamut marloriartoq, kisianni dommerit oqaloqatigiipput. Isiaartoqarnerani soorluuna minutsini marlunnik. Paarlaanermi kukkusoqarsimarpasippoq. Aap, suu. Taamaasillutillu Aqissiap assersuisui avalassimasut maanna sisamaannanngorallarput. Tassa anisitaasortaqarnermi kingorna nguatsiarpoq målimiittuusoq Claus Egede anisikkallaramikku. Taava paarlaakkiartornermi kukkusoqarsimannguatsiarmat Claus Egede takanna Claus Egede-nguatsiarpoq minutsini marlunni anisinneqartoq. Imaanooq S-68-imi aamma målmandiusartutoqaavoq, kingusingaatsiartukkut aatsaat arsartunngornikuuvoq. Målmandssuunikuuvoq eqqaamavara. Uu, meeraalluta. Savatungerpiaaninngaanniit, GSS-iminngaanniit, Kuluk Lyberth isertitsivoq. Taamaasilluni målini kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aqissiarmiulli suli arsartunik marlunnik ikinnerugallarput. Inuuteq Angutimmarik Mikimut. Dommerip tallini immaqa kivingajalerpaa. Inuuteq. Alloqarpallaalaarami. Suu. Iluatsingajavikkaluarpaa. Taava unammisut naligiitsilersinnaallugit GSS maannakkut arsamik ingerlatsipput. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Tassa. Aqissiakkut tamakkeqqatillutik nukittulaarniarpasipput, kisianni aamma eqqarsaatigaanni Akutaaneq Angutimmarilluunniit peeruteqqagaangat taanna aamma pissanganarpoq qanoq qisuariartassanersut, paarlatsissaqarnersut taarsiisinnaasumik. Miki taakkuninnga. Rosing orluarsivoq. Takanna tusialluni aniartorluni. Angutimmarik Kreutzmannip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. GSS uani unamminermi siullermeerluni siuarsinnaalluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Lars Ole Lyberth. Iluatsinnaguli. Manoa Lennart Tiuammaila. Suu. Falksen Lennert. Suu. Unammineq nuannerniarpasippoq. Suu. Unammineq sioqqullugu aamma isiginnaartut kissasserneqalaareeramik. Aap. Ila qanilliartuleraluarnerat. Nikkulaannguaq Berthelsen maannakkut isersimatinneqarpoq. Nikkulaannguup aamma GM-i tulleriiaaterujoorpai, suloqarnermi U19-ini nunatsinni poorskikkunni pissartanngorpoq. Ippassaaninnguarlu futsalimi nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani T-41 unammeqataaffigalugu maannakkut Aqissiaq assammik arsarnermi GM-eqataaffigivaa. Suu. Nuanneq takulaarlugit aamma Maniitsormiut GM-eqataasut. Suu. Aamma neriuppugut Kujataaniit tullianiluunniit ilaasoqariasaarsinnaassasoq. Aammalu Sisimiut. Suu. Siornatigut assammik arsarnermi aamma siuarsimalluartut. Nuutertaal uatsinngeqqalaarlugu. Marco Geisler. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappassaat isertillugu. GSS-ip målianiittoq Taatsiaq Bruun Villadsen. Assiilluarpoq illuatungaanilu Malik Olsen isertitsilluni. Inuk Olsen. Inuk Olsen isertitsilluni. Team timeout. Aqissiaminngaanniit piumasarineqarpoq. Ima. Taakkuunaarput. Så. Angrebsfejlerteriarnartigu. Ja. Anersaartulaala. Forsvar iluarsinerujussuarput angrebimi. Sukkatsinnerulaarluni. Nikkut. Taktikkeratta. Oqaluuserivagut. Taama tigutsigit ingerlaannassaaq. Mand, mand, tamaasa. Ila, ajugaaffigivagut tamaasa. Kingullermik amigaatigineqarpoq. Forsvarimi immitsinnut. Så. Qanoq. Piumassuseq. Taku. Marco, kisimiikkaangat siuartassaasi. Ila. Taava silammut tigussavarsi nammineq. Siumut taava ilammut ikiussavassi. 6 meterimiikkusi tigusinnaannginnassiuk. Ila. Ja. Ummut. Taava uani tupakkimi tassa tiguaannassaasi. Ila. Sinna tunuani sumiinnersaassuaq. Aatsaat. Ai. Maaliu. Uununa anisitaanitsinnik, hej. Så, si. Ila, ama. Ila. Aqoqqinassaasi. Ila. Ila. Tassa. Suu. Aqissiakkut eqqartorpaat taktikkernerminni aamma eqqartukkatik eqqaasitsissutigalugit aamma. Uku Angutimmarik soorlu aatsaannaq noqqaassutigigaluarpaa ilani siumut aallariissasoq pulaffissaq ammaatereermagu. Taamaattumik tunniunnerlukkamiuk tassani aamma. Aammalu Marco massakkumuugallartoq qaangiilluaqattaarami. Taanna aamma sassarfiginerulaartassallugu. Aamma tupinnanngitsumik Angutimmarik Kreutzmann akutaanerlu. Tassa eqqumaffigineqartorujussuupput Aqissiaq. Suu. Saassussigaangat aamma titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlunga aajuna akutaaneq nikorfagami Kuuta K. Olsen tigummillugu taamaattumik GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Lars Ole Lyberth piareerpoq. Super Lars. Arsap tungaanut Claus Egede aallaraluarpoq, arsarlu iserpoq. Lars Ole Lyberthip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Taamaasilluni GSS målinik pingasunik siuarpoq. Unamminerup aallartimalernerani Aqissiaq siuaqqatsialaraluartoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq Angutimmarik Kreutzmann, akutaaneq Kreutzmann isertillugulu. Kutaani Kreutzmannip isertitaasa pingajuat. Tassa uani maluginiagassaq aamma uku takigaluarlutik Markukkut akutaanerlu angutimmarillu suli teknikkerissaarput, qaangeriaallaqqillutik, fintillaqqillutik, nikeriataallaqqillutik. Unammineq nuannerniarunarpoq assut. Arsaq attoqqillanneqarsimannguatsiarmat ingerlaarnermini allannguallattoq. Claus akunnattoortoq. Marco Geisler isertitsivoq uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu. Taamaasilluni GSS arfineq-pingasoraarpoq. Aqissiarmiut tallimaraartut. Minutsit 11 aappassaat ingerlasoq. Målit isaasut amerlarujussuanngillat. Soo. Alutornarpoq. Akutaanikkut tungujortoqarlutik maaniittut. Aap. Nunatsinni aappaluttoq qaqortuunngitsoq. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Nuka uani aasiit qanoq toqqaannaq maluginiarneqarunanngikkaluarpoq måleriaqattaarnertut kisianni arsaq ingerlaartilluaqattaarpaa. Aamma aasiit Markukkut kiserngooruttaqattaarlutik periarfissanittarlutik. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi assut aallartilluarpoq. Soo. GSS-ip målinik pingasunik siuaqqaneranut aamma pissutaaqataalluarluni. Soo. Taakani isuaninngaanniit isertitseriarnissaanut periarfissarsingaagami 100 procent qaninngortorujussuugunarpaa 100 procenteqqanngikkuni. Soo. Mike Rosingip qujanartumik ajoquserneruallaarsimanani iseqqissimavoq iluatsinngilaarpaa. Aqissiaminngaanniit. Tassa taakku 2 minutsinik naleqartarami. Sanioqqutereersoq attoramiuk. Marco Geislerip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa Aqissiakkut qeqqaniittorilerpaat, Milo Rosingikkut nalunngilluakkagut aamma Nuka Mike Rosing alla. Taakkua Nukaat, nukarlersaat. Uani nummer 11-mik kiatilik Malik Rosing isertinneqarsimavoq. Kisianni Aqissiap minutsini marlunnik anisitaasortaqallattaanani periarfissarsiorniarnermini unikaallattoorutigisaqattaarpaa. Suu. Tassa anisitaanerit pingasut maannamut muminnissaq sioqqullugu. Soorluuna. Aajuna arriisinnerit takussavarput. Aap, kiinaatigut patikkamiuk. Tassa Inuk Olsen suliassarujussuaqarpoq. Aamma atiinnaannginnamik uku Kreutzmannikkut atiinnarmikkut pikkorilluartuugami aamma. Iluaniikkaluarpoq aamma. Kisianni isertitseriarnissamut periarfissaviusimanngitsutut dommerip nalilinnguatsiaramiuk kisianni Inuk Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa ukua aamma katersukkani, tusarpara imaat Minik Dahl Høegh aamma ilaaniarsimagaluartoq kisiannili maaniinnera nunatsinniinnera sivikippallaarluni. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Aqissiaq taamaasilluni arfineq-marloraarpoq. Lars Ole Lyberth sisamat tulleriinnarmi iluatsereerlugit tamatumuuna iluatsinngilaa. Takussavarput målimik ataatsimik Aqissiarmiut GSS qanilliallaqqissinnaassanerat uani saassussinermi. Minutsit 14 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa Aqissiap arsartuini allat aamma soorunami akisussaaffimmik tigusariaqarami ukua Angutimmarik akutaanerlu kisiisa isumalluutiginiassagunikkit GSS-imut assingassat pikkuussanersut paasinarsiaartussaassagami. Suu. Angutimmarik Kreutzmann sisamassaa isertitsivoq. Soorluuna isikkamini attorpasikkaluarpoq. Suu. Aqissiaq arsaq maannakkut pissingaatikakkaak. Suu. Angutimmarik Kreutzmann pissingaatsiarpoq. Allat takunnginnakku Noah Mølgaard pissittoq. Qangattapajuttaaruni iluunniit. Minutsit 13 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut, målinik nikingassutaasut marluusut. Aqissiaq maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aportaasoqarpoq. Marco Geisler, periarfissarsiorpoq Nuka Heilmann, Inuk Olsen, ingerlateqqillugu Aqqalu Sandgreenimooraluagaa, iluatsinnaguli, Inuuteq Silassen Dahl. Aamma iluatsillugu. Periarfissaaruppasikkaluariarluni. Suu, periarfissaq annertunngilaq. Suu. Assersuisup maannukap uani tigumminerusimasinnaagaluarpaa. Suu. Måli nikingassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. GSS-ermiunit maannakkut Noah John Davidsen isertinneqarpoq aamma inuusuttut siumukarluartut ilaat. Suu. Tassa silataani aamma atorneqarsinnaasarpoq Noah John. Marco Geisler. Miki. Lars Ole Lyberth. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, taava sunaassava? Isertitseriarnissamut. Suu. Appakaattoq. Frikastiutinneqarpoq. Tassa unammisut naligiilersissinnaallutik Aqissiaq maannakkut arsamik ingerlassivoq. Angutimmarik Kreutzmann. Tassalu unammisut naligiilerput. Aqissiaminngaanneersoq Imaanooraq Falksen Lennert isertitsimmat. GSS. Pissanganarsiartuaaq. Suu. Team timeout, GSS piumasarivaa. Aqqalu Sørensen, qanormita oqaasissaqarpa? Forsvar. Hey, forsvarimi uninngavallaarujussuarpugut, fire blokki passiviuallaarujussuarpoq. Oqaluttoqanngilaq, immissinnut ungasippallaarpusi, pissittoqarpat uniinnartarpugut, tunut stregit marluusarput, tikinneqarneq ajorput. Oqaluttoqanngilaq kiap kina paarissanera, kisitsipallariarlusi oqaluunnerulaartariaqarpusi, skråstilernerullusi, taklerinerullusilu. Yes, maannakkut forsvarimi sukaqqippugut. Guuta iserpoq, pauserput Nuka, Miki iserpoq, isersimagut suli, pauserputit. Forsvari pingaartinnerullugu, maannakkut taava arpappugut ilaa. Maannakkut chancet isertariaqarput. Tamatta chance isertariaqarput, ila. Assut. Oi! Tassa assersuinermi minutsit kingulliit Aqissiarmiut periarfissarsilluaqattaarnerat taanna allanngortittariaqartoq. Aamma assersuinermi misilittagaqartuup Andreas Lorentzen arsartuminut oqaatigivaa taavalu aamma suli sukataarnerusariaqartut Aqqalu Sørenseniminngaanniit oqaatigineqarluni. Joo. Minutsit 11 sinnilaarlugit muminnissamut amigaataasut GSS periarfissarsiorpoq. Miki Heilmann maannakkut isersimavoq. Iserteriakkani iluatsinnagu. Miki aamma alianaappoq baanimi takullugu. Tassami 19-imi aamma arsaqataagaluarpoq. Kisianni ukiut kingulliit qassit suliaritittareernermini balanceanut tunngasut ajoqinnarleqqanikuugamik sila kaavittarlunilu. Taamaattumik aamma takoqqittalernikuullugu nuannerpoq. Pissanganarpoq GSS-ikkut eqqartukkatik atuutsissinnaaneraat taklerinerusariaqarlutinngooq, immaqa aamma sassalaarnerusarlutik akutaanik angutimmarillu sassarfiginerulaarlugit. Dommerip tallini kivingialissavaa. Tupinnanngitsumik Angutimmarik Kreutzmann eqqumaffigineqartorujussuuvoq. Iluatsinngeqqalaarpaat. GSS siuaqqissinnaalluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Inuk Olsen aportaavoq. Joo. Inuk Olsen. Pissangatitsilaarniarvissunnguatsiarput. Suu, ilumut. Unamminerit siulliit målerpaalukasinnik nikingaffioreersut uku unammisut pissangatigineqarsimasut suliinnaanngitsumik pissangasimagunarpugut ullumikkut uku unamminissaannut. Suu. Aamma nalinginnaasumik assersuisarneq nunatsinni maani qaqutigoorpoq. Assersuilluarnerit kusanartut imminnut suleqatigiittut taakku qaqutigoortorujussuupput, takusarlugit unammersuarnik naallugu nukittuffigigaat assersuineq. Taanna uku illuttut assersuinerat aamma massakkumut ajunngivippoq. Kukkunerit ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni. Paatsiarput Villadsen assiilluarpoq, Akutaanik Kreutzmann isertitseriaraluarmat. Aaku Geisler aportaaginnaangajavittoorpoq. Suu. Alloriarnermini akunnattuulaannguatsiarami. Assersuinerit pitsaasut unammersuarneq naallugu ingerlasut ukiuni siusinnerussuni takusarnikuuagut. Aqissiaq siuarpoq. Marius Fleischer isertitsimmat. Uluk Lyberth straffiungajavikkunaraluarpoq. Taava massakkut kingulliit. Aap, naa, iluaniinngilaq. Suu. Aamma Christian Rosenbjørn isersimavoq massakkut. Aamma NÛK-mi takusarnikuuarput. Tupaallatsitseriasaartarpoq. Aap. Stregimut tunniuteriasaarlugu fløjiminngaanniit ilimagineqanngeqqissaartunik. Suu. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit amigaataasut muminnissamut. Aqissiaq målinik marlunnik siuarpoq. Joo. Malik Rosing isertitsisoralugu. Aamma maannamut Aqissiap isertitai inunnut arfineq-marlunnut agguataarsimapput. Unamminerup aallartimalernerani akutaanikkut angutimmarillu taakkuunerugaluaramik isaatitsisuusut maannakkut. Aamma uani ersiutaannguatsiarpoq akutaaneq Kreutzmann, Angutimmarik Kreutzmannillu assersuisunit eqqumaffigineqartorujussuanngormata taava allat aamma inissaqarnerulersut isertitseriarnissamut periarfissarsinissamut isuata tungaaninngaanniillu isertitseriartarnermi Lars Ole Lyberth periarfissanik tallimassaa atorlualluarluni isertitsimmat. Taamaasilluni GSS aqqanileraarpoq. Malik Rosing tulleriiginnarmik isertitsilluni. Mika Heilmann, Mika Heilmann. Kuutammut. Mumereernermi unamminissaat pissanganarpoq. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Målinik kigassutaasut marluk, GSS målinik arlalinnik siuaqqaleraluartoq. Lars Ole Lyberth arsarluartuarsinnarpoq arfinilissaa. Suu. Muminnissaq sioqqullugu isertitsilluni. Larsinik atillit ullumikkut arsarluavipput. Lars Møllerioriarluni. Aap. Aqissiarmiut aamma isertitseqqipput. Joo. Immanuel Falksen Lennert isertitsimmat. Aqissiaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. GSS målimiittuminnik paarlaapput, Inuk Højgaard maannakkut isersimatinneqalerpoq. Minutsit tallimat sekundillu qulit amigaataasut. Miki Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Taamaasilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Unammineq Heilmannikkut Kreutzmanninut unammipput massakkut. Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Usornartut taama takitigisut. 1 meter 92, 93 missaaniikkamik ukua qatanngutigiit Akutaaneq Angutimmarik Kreutzmannilu. Aamma Marco Geisler tamatuma missaaninnguatsiarpoq. Suu. Kuluk Lyberth isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Ila inuunermita qanoq ippa tappikaneq una. Målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq, muminnissamut minutsit sisamaannanngortut. Aqissiap marlunnik ataatsikkut anisitaasortaqarnini akusinaaleraluarsinnarlugu maannakkut unamminermi peqataalluaqqilerpoq. Titarnerup killinganiittoq Albrecht Alaufesen tigummineqarmat. Aqissiaq frikastertinneqarluni periarfissarsiorpoq. Qungasiatigut tigusooramiuk. Aamma dommerip aalajangiinera Kuutak Olsenip assortunngippaa kingusinaarfigigamiuk. Suu. Aamma Akutaanerup pikkoriffiisa ilaat timini atorlugu qaangeeriarsinnaaneq qallunaatoorlugu kropsvinding taasagaat assut pikkoriffigigamiuk. Muminnissamut minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataasut Aqissiap siuaqqanini målimik ataatsimik ilaallassinnaassanerpaa uani saassussinermi. Christian Rosenbjørn. Strafferlutik isertitseriassapput tunuaninngaanniit. Ukkuluk Lyberth ajassisimasoq, dommeri Inok Petersen naliliivoq. Aajuna ajassineq sakkortunngikkaluarpoq kisianni ajassineruvoq. Suu. Akutaaneq Kreutzmann straffemik ataasiarluni isertitsereersoq. Isertitseqqippoq. Tassa nammineerlunga arsartuugallarama assortortarnikuuakka taakku inatsisit. Ila attulaalaavaraannarlugit 2 minutsit. Kisianni tassa inatsisit taamaapput. Aamma taamaatsillugit dommerit taamatut naliliisartussaapput. Paasinikuuara. Aap. Aammami sukataaleruttorfiup nalaani ila tamakkua, tamakkiisumik takunnissinnaanera soorunami. Suu. Killeqaleriarsinnaasarami. Inuk Olsenip iluatsinngilaarpaa. Numannissaq sioqqullugu Aqissiap siuaqqanani målinik pingasunngortissinnaassanerpaa. Minutsit marluk muminnissamut. Suli GSS-ermiut assersuisui sisamaannaapput. Periarfissannguinngitsoq una. Joo. Isertitseriarneq immaqa utaqqilluarnerusimasinnaagaluarput assersuisut sisamaannaaneranni. Suu. Arsarluaqaaq taanna Malik Rosing, Milo Rosingikkut nukaat. Massakkut angajua isiginnaartut akornanni oversideriuvoq qallunaatut taallugu. Aap. Tassa arsartut amerlavallaarnerini paarlatsissamaatitut unamminerit tulliuttuni piareersimasuuvoq. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. GSS maannakkut arsartumik ataatsimik ikinneruvoq. Miki Heilmann isertitsivoq. Ilisarnarsoq. Ilisarnaq assut. Ilani ajornartorsiulallattullu Miki akisussaaffimmik tigusinissaminut tunuarsimaanngisaannarami. Sekundit 45. Målinik kiassutaasoq ataaseq. Muminnermi qanormita nikingassappat isertinngippassuk muminnermi naligiilersitsinissamut GSS angumersisinnaavoq. Inuk Olsen sakkortuallaalaami ajakkamiuk. Miki Heilmann. Kukkusoorpasippoq. Aajuna. Aa, tunuani. Tunuaninngaanniit. Suu. Marluullutimmi ajappaa. Suu. Tunuaniit. Taakku arlaat anisitaasariaqarami. Suu. Sekundit 30. Niaqukku aamma toqqaannaq eqqortooramiuk ingerlaannaq utoqqatserfigivaa Akutaaneq. Suu. Periarfissarujussuugaluarpoq. Målmand. Assut. Taanna aamma aamma Akutaanerup nuannarisarami niaqu qulaatilaarlugu iserteriarlugu. Oj. Lars Ole Lyberth. Tassa eqqaavarput. Una saassussineq Aqissiap aatsaannguaq naammassisaa iluatsinngippat isertitsilertaqanngitsumik GSS naligiilersitsinissaminut angumersisinnaavoq. Lars Ole Lyberthip taanna naammassivaa. Muminnermi tamarmik 16-eraarput. Minutsit 30 tulliit pissanganannguarsi. Minutsit 10 tulliuttut maannakkut muminnermi oqaloqatigiikkallassapput. Piareeriarpata Ilulissivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.